Suo primo fallo. C'è cambio Galatasaray in campo Paolo Green al posto di Turchi. Allora messo nel numero 30, Green. Ci cambio esce 12, entra il numero 13. Leoni in campo loro al posto di Bertoli per Gianni In realtà c'è il numero 8 Edge, il suo primo fallo. Galatasaray. cambio di Dinamo entra Sacchetti al posto di Giacchetti. Allora, questo è il numero 8. Secondo fallo. Treviso rientra Yilmaz. Campo adesso al posto di Turkmans, Marco. Al posto di Hayes, al posto di Warner. Vai Alex! Ulissi bene! Vai Alex! Ulissi bene! Roberto Dinamo! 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 Forza Dinamo! Siamo alla premiazione del primo trofeo Città di Carbone, però grazie all'organizzazione naturalmente della SNL.it. Passiamo a premiare l'MVP di questa gara. Premia il presidente Ugo Perra, presidente del comitato regionale FIP Sardegna. L'MVP è il numero 3 del Galatasaray, Mike Colum. Squadra seconda.